Ӑшаланӑ ҫӗрулми тумалли цех, хӗлӗпех ешӗл пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтермелли теплица, сиплӗ пыл паракан утар. Республикӑри ҫамрӑксем ял хуҫалӑхне аталантармалли бизнес-проектсем хатӗрлеҫҫӗ. Паян вӗсене 21-мӗш ӗмӗр агроҫамрӑксем форумра сӳтсе яврӗҫ. Ялти яш-кӗрӗмӗн пухӑвне республикӑра виҫҫӗмӗш хут ирттерчӗҫ. Виҫӗ ҫул каялла Раҫҫей ял ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри организацийӗ ачасем хушшинче ял тематикипе тӗрлӗ конкурс-викторина ҫеҫ ирттерме хал ҫитернӗ. Халӗ пӗр шухӑшлӑ хӗрсемпе каччӑсене пӗрлештерсе хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пулӑшаҫҫӗ. Организацири тӑватӑ ҫамрӑк предпринимательсене паракан гранта илме пултарнӑ ӗнтӗ. Ялсенче хастар хӗрсемпе каччӑсем татах нумайланасса шанаҫҫӗ. Ҫакӑн пек форумсем патшалӑх программисем пирки каласа пама май параҫҫӗ. Нумайӑшӗ специалистсем ял хуҫалӑха килеҫҫӗ. Кӑҫал кӑна ҫак программӑпа пирӗн 149 ҫын, 149 ҫемье, ҫамрӑк ҫемьесем субсиди илме май пултарчӗҫ и хӑйсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатрӗҫ. Ну, унсӑр пуҫсӑр пирӗн программа кӑҫал ҫамрӑк фермерсене пулӑшасси пирки ӗҫлерӗ. Пурӗ 51 фермер ҫак грантне илме май тиврӗ. Вӗсенчен 10 ҫын ҫамрӑк специалистсем. Форума килнисенчен ытларахӑшӗ те Ҫамрӑк фермер программӑпа пулӑшу илесшӗн. Хӑйсен бизнес-проекчӗсене вӗсем ҫавра сӗтелре сӳтсе яврӗҫ. Елизавета Еремеева акӑ теплица тӑвасшӑн. Строительство миҫе тенке кайса ларассине те, миҫе уйӑхран тупӑш илме пуҫлассине те палӑртса хунӑ вӑл. Ҫапах та куллен усӑ куракан шывшӑн, ҫутӑшӑн тӳлемеллине шута илме маннӑ. Кун пирки комисси членӗсем асӑрхаттарчӗҫ. Ҫакӑн пек йывӑрлӑхсем татах пулассине тавҫӑрать Лиза. Ку теплицӑна эпир Шупашкар районӗнче тӑвасшӑн. Ердово ялӗ ҫумӗнче. Мӗншӗн тесен унта хулапа ҫывӑх на грант тӑмалла пулать. Унта ҫӗр участокне арендовать тумалла пулать, илмелле. Тата ну, питӗ ҫавӑн пек кӑсӑк вӑхӑтсем пулаҫҫӗ. Студентка виҫҫӗмӗш курсра вӗренет. Алла диплом иличчен вӑхӑт пур-ха. Унччен ытти теплицӑсен, хуҫалӑхсен ӗҫӗпе паллашасшӑн. Ҫамрӑксем ҫавӑн пекех вӗллесем тытма, ӑшаланӑ ҫӗрулми сутма палӑртаҫҫӗ. Ытти ҫавра сӗтелсенче Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май вӗрентӳ тытӑмӗ мӗнле улшӑнассине, ветеринари енӗпе бизнес уҫмалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Форума студентсене мар, ытларах ял хуҫалӑхӗнче хӑйсен ӗҫне пуҫарнӑ ҫамрӑксене чӗннӗ пулсан лару пӗлтерӗшӗ татах та ӳсӗччӗ. Программӑсене ӗҫлеме чаракан кӑлтӑксене тупма, хӗрсемпе каччӑсем вара паха опыт пухма пултарӗччӗҫ. Чӑн та, йӗркелӳҫӗсем форума куллен ирттерме палӑртаҫҫӗ. Эппин, унта хутшӑнакансем те нумайланӗҫ, программа та анлӑрах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.